Hello, kakabsat. Kakabsat nga nahilig iti gulgulay. Oh, adda kami manin dito yan ti munting gulayan may. Oh, dito niya mula ni katogs ko nga pa. Sibuyas. Sibuyas nga po raw. Oh, dito mit di kamalig ni. Ay, kubo-kubo na. Oh, kubo-kubo dito sa garden, kakabsat. Oh, dagiti mit di okra. Yan, oh. Dandanida nagsabong kapsat. Kata sili. Dito yung sili nga naimas pangpakbit. Titawag na kay aroy oy. Wino didaduma kuribit-bit kung nada. Oh, ayun, dito pa di isang kabasit nga mulami nga pariya nga bonito muyuti bonito kakabsat DJ pangpakbet at halminye kan iti parsana ato ikastoy na lata nagkaradap. So yun dito imit DJ sitaw winutong. Oh, napindas dito nga sitaw kakabsat at itidog tibunga na siya agkamali 1 meter katidog na. Yun, syempre dito yung murdong iti garden may dahita ti makita no kani. Oh, digi nagpipintas nga kubo-kubo dito yung bimapor si itan jay madamadag patpatak diri kabsat. Ijay tinapintas niya pagtambayan no iti summer kabsat ta nagwapo pa nakaramid na. Oh, pagijimit ti mulmula mga pechay kada mustasa kas kada radis amoy ti radis kakabsat rabanus. Oh, dito mit DJ singkamas dito singkamas migit kwa duwa nga variety green nga singkamas kin brown nga singkamas ditoy.